В Грозненском аэропорту сегодня приземлился первый самолёт из Медины, на борту которого находились паломники, совершавшие хадж. Среди них сестра Рамзана Кадырова Зарган и старшая дочь Айшат. Паломников встречали супруга главы Чечни Медни Кадырова вместе с детьми, руководитель администрации главы и правительства Ислам Кадыров, директор Центровской школы хафизов Хамзат Кадыров, глава администрации Курчалоевского муниципального района Идрис Черхигов и другие представители региональных властей. На хадж в священную Мекку в этом году поехали 2600 верующих из нашей республики и 100 человек из Ингушетии за счёт регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики и Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Напомню, что из Грозного в Медину совершено более 10 рейсов с паломниками. Уже со следующей недели паломники начнут возвращаться. Какая ситуация с чеченскими паломниками на данный момент из Мекки, по телефону нам рассказал муфтий республики Салах Межиев. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀурбан денош, айяму ташрикъ дӀадовлуш ду. ТӀаккха Минара нах вахьа а баьхкина, хьажаллин юкъа догӀуш долу тӀавафул ифазатий саӀю а деш, шайн хьажаллин белхаш дӀачекхбаьхнарш а бу, дӀачекхбохуш берш а бу. Тахана-кхана берриш а хьажаллин болх кхочуш хилла дӀачекхбер бу. ТӀаьххьара Ӏодикаш долу тӀаваф деш, шайн низамаца, шайн рейсийн барамехьа нах хьан цӀа иха буьйлалур бу. Веза хилла волчу Дала хьажал, Ӏумрат, зераташ, доӀанаш Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла. Веза хилла волчу Дала эшнарг Дала метта а хӀоттийна, меттахӀоьттинарг кхочуш дина, са а даьккхина, къобал а дина, Дала, веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла къамел хьегначарна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.